Malibongwe igama leNkosi. Mandibulise bootata bam nonke, ndicela ungacaluli, kodwa ndiyanihlonipha bootata bam, ndinibulisa ngokukhulu ukuzithoba, iintloko zamabandla nabaseki nabaxhasi nabaququzeli, egameni elihle lenkosi yam Yesu Kristu, amen. Xa nditsho njalo ke ndiyibulise yonke la fivefold of ministry, Mkhiwa, egameni elihle lenkosi yam Yesu Kristu. Mandibulise ulutsha lonke abavuma kakuhle egameni lokholo nelenkosi Yesu Kristu. Oomama ndingabalibalanga, ndiyanibulisa nani bozala, egameni lenkosi Yesu Kristu, amen. Ndiyarhalela nothatha ixesha elifitshane, ixesha selilimele kakhulu, amen. Mandiqale ngolu hlobo ke lithi, andihambi ndodwa. UThixo wandenza okokuba ndiphelele, emva kokubebonile uThixo uba ndiphelelanga. Haleluya. Wandenzela umncedi awamenzela uAdam. Njengoba uAdam wathi ke mongameli, njengoba wathi uAdam xa ebona wakhe umncedi, amen, wathi lithambo lamathambo wakhe, wathi kuyakuthi ukubizwa yena ngumfazi kuye. Nam ke ndazibizela ngelam igama xa ndimteketisa umncedi lo wam, ndathi lidayimane lam. Sondela mama uNkohla. Haleluya, haleluya, malibonke igama lenkosi. Eseza kanjalo uba uNkohla, sisindisiwe bazalwane, siyamthanda uYesu ezintweni zonke. Simile nje, simiswe kokuba sazikhethela uYesu ezintweni zonke, waba ngumncedi kuthi, amen. Mandivele kwindawo ethi ndikhululelwe apha nguMamcirha, vela amabhishophi bakubona ya lela bhulukazi. Hlala phantsi Mamcirha. Ndaphilwa nguMankomo. Phakama kule mfitshane bakubona uya ziibhishophu ezindikhokheleyo eziya khona kumafaku ecalkwabo ya mazi kuzimele phi mafaku ulele. Oh, nansi enye ibhishophikazi yam endikhululele, siyabulela mafaku, Nkosi kakhulu. Kodwa ke isignature epheleleyo bootata bam endenze ndazoma apha ivele kuba ukhwalo, ikona emfitshane uNcuthu Mazangwe. Phakama bishop yam bakubone, ukuze kube kanti ndifumana i-authority ivele kuye utata okokuba ndizoma kule ndawo. Ndiyabulela bawukhwalo, haleluya. Femeli yakho wethu nguNcasana lona, ngumkhiwa, ngudunjane, haleluya. Sendayeka kulilelwa, sendalilelwa ndagqitha, ndalishiyela ke ovingqishe esiya isithuko esokulilelwa, amen. Thixo wandibabala ke ngenkosikazi, nguMankomo lona, ngusala kulandelwa, kodwa walandelwa ndim ndodwa, haleluya. Femeli yakho wethu, ndicinga uba ndidlula ukuzazisa, ndingumfundisi kweli bandla laseNew General Bethesda Apostolic Church in Zion, likhokhelwa ke nguDr umpostile uArchbishop Madolo okweliya lase-Elliot ke, eneziseko zakhe zebhishophi ezimxhasileyo ezifana noba umnikina lo sendimentionile. Ndizawukhawuleza ke ndithi femeli yakho wethu le inkonzo. Setshilo uba umongameli okokuba yeyomsebini. Ndizawucela okokuba nindinyamezele nam ndininyamezele. Ndingumntu onendlebe enye ke, ndiva ngendlebe enye. Ndiyaphazamiseka ke umntu xa ethetha. Ide loo nto indenze ngathi ndingumntu okhohlakeleyo, of which andinjalo. Ndiyacela ke ongandaziyo azame usondela kwabaseBhetesayida andibuze kubo ne, ukwenzela uba ungandikhubekisi nam ndingakukhubekisi. Asoze ndityhole nkokheli mna ngenxa yebehavior yakho, nawe kuze ungatyholi inkokheli yam ngenxa yebehavior yam. Amen. I think ndigqibile ke ngoku. Sizawuthabatha iculo elizukileyo, sikhangele ke okokuba umoya kaThixo uthi masenze njani. Ndizawucela okokuba nindibekele izitulo ezimbini kule ndawo. Emva koko nithi ukubhekela kancinci ke femeli yakowethu, ze simworshiphe ke uThixo, sike sime ngezi ke iingoma ezizawusifaka emoyeni khona ukuze umoya kaThixo uzosebenza ngendlela. Amen. Ndicela umama uNgilani asondele kweli cala lingakum. Umama uNgilani uzotsho asondele apha kum. Xa sizawuqala lo msebenzi, sizawuphambili. Thixo ulilanga lethu, uyakhanya wena phezu kwethu. Zaziwa nguwe zonke izidingo zethu, Thixo Somandla. Konke okusekujuleni kweentliziyo zethu kwaziwa nguwe. Usawungeva ilizwi kuthi uzumamela intliziyo ngoba ungumgocagoci wazo. Thixo kwaphela amathemba uzuqinisa amadolo ethu. Asinalo Thixo elinye ithemba thina ngaphandle kwakho. Siyasindwa, akumnandanga kuthi, sineengxaki somandla, kodwa siyazi okokuba uza kuthula emagxeni. Siyayazi thina Thixo nokuba asibonakali footprints, kodwa siyayazi uba sisencwadini. Ngena ngaphakathi kuthi Thixo, kwakuphela amathemba, usiqinise mongameli. Sokutshilo wena Thixo, wathi awudeli intliziyo. Thixo, kwakuphela amathemba, kuvela izinto, alikho enye igama esilikhankanyayo ngaphandle kwakho. Sowuthilo Thixo, wathi ziyenzeka zonke izinto egameni lakho. Amanathi Thixo, siphakathi kwemililo evuthayo, kodwa siyakwazi wena Thixo uba awuzuza esicimamlilo, kodwa uzawuhamba nathi esithokothokweni. Makuthi soba mnyama, siyazi khona wena Thixo, yaye ngapha kwabumnyama kukhona ukukhanya. Siyakwazi wena Thixo, naxa besenyuka intaba abantu kuthiwa bayahayika, bathi besokujonga ngaphezulu bayazi okokuba ikhona idestination abaya kuyo, kodwa ngaphandle kwakho Thixo abantu onoyifeza kwendlela. Xa uzawuqala inkonzo ke Thixo, qokelela iintliziyo zethu, masithethe vilinye egameni lakho. Ezathi uSathana noba uzama ntoni, ubonakale wena njengengqonde. Khawunyalase Thixo phakathi kwethu, khawuzibonakalisa ubukhulu bakho Thixo. Mabantu abahlekisayo Thixo abenza iklawu, usukubagubungele wena Thixo, uyawabuyisa amandla kuphela amandla. Naleli nkonzo Thixo siyinikela kuwe, izithi xa isehla uyivuse wena. Sokuthiwa ke Thixo, xa izawuthetha umntana wakho Thixo, hlala emakameni olwimi lwakhe, umnika amandla, umnika ukomelela, umnika ubulumko, khona ukuze ayiqhube le nkonzo ngesithoze. Asinalo ke Thixo nyithemba, yenza Thixo singaphume ententeni yakho, nokuba kumnyama, noba uba sihamba uxolile, masazi thina uba kukhona ukukhanya ngaba kuxolele. Sikelela Thixo nomthandazo, sikelela nenkonzo ke Somandla, ngalowo waselayo ngesinkosi yethu, amen. Singayanga kude, singayanga kude. Amen. Mandithethe into ethi ifemeli yakowethu, ukuza kwam apha ndithunywe nguThixo, esithi uThixo ngama-30 akananto ndafuna kuba indoda engaba luthango phakathi, ime ethutyeni phambi kwam, ikhusele ilizwe elo. Ukuze ndingalitshabalalisi ke andayifumana. Ndiza ndiqhutywa yiloo nto, Mongameli uLerotholi. Uthi uThixo wafuna indoda akayifumana, but still nanamhlanje uThixo usalanda ekhondweni efuna indoda engama ethutyeni aphe witness of God. Haleluya! Andazi noba niyandivana. Cela nindikhangele ke loo ndoda, umongameli uLerothoyi, uba iyafumaneka apha ewitness indoda ezawuthi ime ethutyeni ibe ngumkhuseli. Sikhangela indoda namhlanje ezawuthi umsindo kaThixo kawubhavumlela ithi wo Thixo. Sikhangela indoda ezawukwazi uthoba umsindo sele ilizwe lase-United of Christ lingenzanga kakuhle kuThixo, kodwa ikwazi le ndoda umisa ukolo ithoba umsindo kaThixo. Ndafuna indoda. No! Hayi, ngicela nimkhangelele le ndoda. Ngicela nimkhangelele le ndoda. Uba iphelele nize nayo nincede. Uthe uJodi akulunganga indoda ikhokhele ingenamfazi. Dubulani nto zakuthi. Sikhangela indoda ezawuba luthando. Kancede mama uGeza, uze nomama uMahoko. Ncede mamfundisi wam. Ifumanekile namhlanje, ifumanekile namhlanje indoda iyawuthi beluthango. Andazi nokuba uredina mntakamahoda, andazi nokuba uredina kuba uBharnabhasi xa. Uphuma kwinkundla kaPilato. Uphuma nomhlabelele sithi xa ebengezanga umkhululi wabo. Now you are standing in that gap yokokuba ube ngumkhululi mawoda. Mamfundisi. Ume uncedise le ndoda. Now siza kuconverta mawoda. Sikwenza indoda kaThixo. Malibonge igama lenkosi. Iyahluka ke indoda endodeni kaThixo. Kuba indoda inexesha lokokuba iphungukelwe bubuyona. Kodwa indoda kaThixo kuthi sele funa uvuka ubudoda. Kodwa kusuke kongama ubuThixo. Fumanekile indoda eyawuthi selirhamxwa livula ubuhlanti ngemva lifuna urhusha izimvu zasewitness ifike ibe ngumkhuseli indoda ekuzawuthathwa abantwana kuyohlaliswana nabo bengalotyolwanga ifumanekile mahoda ezaba ngumthetheleli kubahlolokazi. Indoda ezaba nguyise wenkedama. Madoda, indoda efumanekile uba awungqini mfundisi wam utsho ndidede kuqhubeka abanye. Indoda ezawuncama umzi wayo incamele izimvu zikaThixo. Kuba le nto ingumfundisi ikukuncama. Yabona ke uba besinexesha bendiza kubuza mfundisi wam kuba zindidi mbidi zimbini iindidi zabefundisi. Kukhona upasta kube khona ureverend. Zohlukile zona. Kodwa namhlanje ilo xesha laloo mna ke ndingureverend andinguye upasta ndingureverend. Malibonge igama lenkosi. Mandigqithe apho ke mntakamahota. Fumanekile bobawo bethu indoda iyawukhusela. Fumanekile indoda engazutyholwa kubantwana balapha ewitness nabangekho balapha ewitness. Endaweni yokokuba ibe luthango isuke irhuthe kuzo izimvu zalapha ekhaya. Hayi masambe nonke. Verse 22. Uthe ke uyise kubakhonzi bakhe, Rholani ingubo entle, eyona intle, nimambathise. UThixo ugqibile mosomthuma. Now ndithunywa ngutata. Haleluya. Now ndithunywa ngutata. Haleluya. Uthe uyise kubafundi bakhe, rholani ingubende nimambathise. Malibonge igama lenkosi. Ootata bangqina intetho kaThixo. Ethi xa ufumanekile amahota mabenze nabo into ezawukwenza okokuba babonakalise okokuba izwi likaThixo balivile njalo nje bayalingqinela besithi ke marhole ingubo. Akuthiwa kurhola umrhatshi. Akuthiwa kurholwa iraki. Andazi noba uyivile mawotha. Ingubo ende. Engenelanga ubande mambhele kodwa entle. Haleluya. Kutsho tata, akutsho nina botata wena? Kutsho nina. Nathi makrolwe ingubende. Malibonke igama lenkosi. Simambathise. Asigqibanga le ngoku. Ootata umyalezo bawugqibile, bawukhuphile mos. Now is time okokuba senze. Andazi noba bakhona nabafundisi. Ningoyiki, ningoyiki mkhiwa. Izani madoda. Nina nabizwa ngokuba ningabefundisi. Izani. Sawuphuma naye kumfundisi. Andazi noba siphuma ngaphaya okanye apha, kodwa into endizayicela yilena ke, femeli yakho, Mongameli Leroto, ndizawucela mphathi wam xa sizawungena usincedise ngokuba basenzele i-guide of honor, uyayibona, benze laa nto yenziwa ngamanzi ngelaa xesha uSirayeli ephuma elizweni lokuhlupheka, uyayibona. Ya, athi xa engena umfundisi basinikeze nje laa thuba nomamfundisi. Fumanekile indoda, utata bawukhuphile umyalezo. Sizawuphuma ke ngoku sisifundisi, sihambe siyokhangela ingubenge, simambathise umfundisi.